yog tsis muaj nyob nyuj. Pheej muab los pav hauv ko. Yog muaj hnub nyoog ces yawg twb los nyob ntev no li no mas ua mas yus yeej laib tas zog tab sis mas txoj ua qhov tsib mam li ua tom qab yeej tsis lig kiag li. Lab dav no mas tsis tau. Txhub ces txhub hauv lub hauv ko xwb. Thaum kuv muas lab ces lab muab no, lab ces muab cia ib lub los dhos rau lub ko xwb. Qhov no tsis twb lam txais los los yog hauv ko yeej li ntawd los. Ces yog muab lub ko dhos tag rau ces nrov ces kuv lub tsov tom tseem tshiab mus no, tseem siv ua cas ne, kuv sim maj mam muab hle suaj muaj dab tsi nyob hauv. Hle ces muaj khib nyob ces kuv xuas qhov ncauj tshuab tag rau rov qab dhos cas nrov li qub thiab. Tseem tshiab tshiab ces rov qab nqa qub nrov yawg muag. Nug seb yog ho yuav li cas los es maim lawv lej rau. Qhov twg yog qhov qhib cua, qhov twg qhov qhib roj na? Ib pliag kuv qhib koj, kuv ntsw taub hau kuv muab ib lub tuaj qhib koj, koj thiaj pom. Tsis paub ces nrov tsis haum ces ntswj ntswj saum ib pliag ntswj hauv ib pliag cas. Ib chim ces cov nrov nrov los muab ua tsis tuag ntawd lawm. Kuv tias qhov leej pheej yuav tuag pag tuag ko peb txhawj na. Qhov leej pheej yuav tuag no ces qhov no roj tsis tuaj tiag. Ces nws yog muaj khib nyiab tshaj txhawj hauv yom. Muaj qhov no kiaj qhoob los txog qhov no thiab. Zoo dua mas lawv cov, lawv hais yus yuav coj mus ua hauj lwm loj mas cov kim kim xwb yom. Qhov no ne, tu qhov no ces teeb meem tuag. Lub kub npiaj, tu no nws xa tsis tau roj rov qab, nws ntees nplawm tsis tau roj tuaj. Nws tsis muaj, txoj no mas nws zoo no, lub no mas nws txoj xaim roj no nws xa hauv no tuaj, tiam sis txoj no txoj tshuab kom nws cov roj no nkag rov qab tuaj rau hauv no ces, tuaj rau kub npiaj no ces, npaj no ces nws thiaj nplawm tau cov roj tuaj nkag rau tom no na. Txoj ko yog txoj mus los txoj ko txoj tuaj na? Txoj no yog txoj rov qab. Ho nqus ces tom no lawm. Nqus txoj tuaj hauv tuaj txoj no. Ces mam xa rov qab mus tom lub tod. Qhov no tsis muaj qhov tshuab kom cov roj rov qab muaj tuaj hauv lub tham roj tuaj na. Yog lawm, yog lawm, koj ntag los li koj hais, yog tsis paub ces muab tom no hle kov tag. Muab hle los ces hle ib chim ces piam tas li. Roj tsis muaj qhov, nws nqus cua tuaj lawm ces tsis muaj qhov tshuab xa roj rov qab ne puas yog? Tej nws ko xwb los yog tsis muaj tej ciaj koj pab ces ntxib mas ntxib, yuav tau muab niag cav hle tas li. Ntawm koj los yog yus tsis nyom tub ko me ntsis, nws nyom txoj xaim thiab na yom. Txoj hauv no tsis nyom txoj xaim tu xwb. Txoj qhov tu. Tau tas koj hais tias lawv ntxig tuaj yeej ntxig tsis kawg no los nws yog nkhaus tod ne yom, nws tsis yog tsij tom no pem ne yom. Txoj no mas nws txawm muab ua tau lub cav no puas tag nrho li. Txoj xaim los yog txoj xaim no na, nws kub kub ces ib pliag ces yog koj cov cav ob xub ob lub vam ces nws kub heev dhau ces ib pliag ces nws cia khuam xwb li na, nws tsis muaj cov roj na. Txoj no na, khuam lub xwb ces. Es txoj ko txoj tuaj yug xwb los roj dab tsi tuaj yug na? Roj cov ua cov xoo thib ne. Nws yog cov no ces nws tuaj sab hauv tuaj ne. Kuv coj mus txiav ntoo ntawd ho tsis ncho pa lawm, tsis ncho pa li koj ua no lawm. Mas rau qhov tias hnub ntawd hnub no roj ntau ne, kuv qhib ob tug ntsia ntau ces zoo li no ces tsis muaj zog lawm. Roj ntau no ces tsis muaj zog na, ces npaj no roj tsawg kho kom hauv xwb. No ces roj tag lawm. Ob tug hauv qab koj tus twg yog cua tus twg yog roj na? Ob tug no ces nws nyob zoo li no, hauv no yog koj tus no, tus no tus thib ib no ces tus ntsia roj na, tus no ces tus ntsia cua na. Qhov no yog kuv mam muab ib lub no, koj cwj tias tus no na, qhov no na, qhov no yog tus no lub no na. Yog daim hauv ko yom? Daim no tuaj qhov no no, tus no yog tus no. Ces npaj no ces koj ntswj ces koj ntswj li no, ua li no rov qab no ces yog kaw na, kaw khov khov no. Ces thaum npaj no koj yuav kho koj tshuaj koj muab ntswj kom tag nrho no. Tus no los kawg ib yam. Tus saum koj ces leej kaw. Tus no tus kaw tis kiag ntag. Kawg tag no los, ces koj ntswj rov qab los rau saum no. Koj tus mus ua li no. Ntswj ntswj no tas zog no yom. Npaj no ces kaw. Ces npaj no koj yuav kho kom tau kom nws nrov, tus no koj qhib rau koj ib hoj no, ib, peb hoj na. Ces koj mus tau tus no, koj muab ib qho no ua pem tais tua. Tus no ces peb hoj khwb tus no mas xwb no yom. Tus no kom nws ib nyuag los ib nyuag ua ntej zog. Ces nws zoo no na. Yog tias koj kaw ces koj kaw kawg nkaus li no, koj yuav kho tus tsis paub na, txog tus tsis paub na, kom kawg nkaus no. Ces no koj kawg no, ces qhov no koj tuav no, ntswj qhov no mus txog rau qhov no ces ib yog no 50 xwb yog. Ces rov qab qhov no ces ib hoj yog. Ces koj tsum li no. Qhov no ib ntxees rov qab txog mas yog ib hoj yog. Ib hoj na yog. Qhov cai pom? Tus no los ib yam nkaus. Tus no ces npej no, tus no ces nws yeej nyob laj dav no xwb, tag no. Qhov no yog qhov tais na, qhov tais tua na koj pes lav. Tus no, nws qhov no ces 50, qhov no ib hoj na. Npaj no qhov no nws qhov yog ib hoj na yog, ces koj pes ib hoj kheej li no. Tus no kom tshaj li no. Yog tom no ib hoj ces tom no ib hoj kheej, tom no ob hoj ces tom ob hoj kheej. No ces koj tso kiag kom nws los nyob li no los yeej tau no na. Ces tus no yog tus roj, ho tus no yog tus cua. Ces tus ntsia cua tsum loj dua tus ntsia roj lawm. Ces roj ntau los nws thiaj tshuab tau muaj zog, roj tsawg los nws thiaj nqus tau cua kom pab tau lub cav. Thiaj tsis ua yav tuag, thiaj tsis ua tau niag. Koj ntswj tau tus no na, koj ntswj tau ob tug no ces koj mam tso tus no los mus na. Koj mam tso tus no, kuv tso ces lub cav koj nrov hauv no. Koj ntswj tau ob tug no ces ob tug no nrov loj loj na. Ces lub cav nrov luab no ces thaum no ces koj coj tso no ces nws mam nrov haum haum haum. Lub no los tam no nws yeej haum haum li no yom, nws lej no. Ces haum, yeej haum li koj ces yog tias yus ua ua mus ib chim yog tias tsis nrov ces yog lwm yam sab nraud lawm xwb. Ces yus txhob kov cov no lawm. Yog coj mus ua ib chim nrov luab luab ces yog hais, qhov nrov koj hais tias nrov luab tim no. Qhov koj ib ntsis pheej nrov luab pheej nrov ntev heev ces yog qhov ntawd yog. Yog nws tsis muaj qhov no txhua phua pha qhov no ces yeej tsis zoo ntawd na. Neb tsis nco qab xyuas hnub ntawd. Hnub ntawd nws yeej tau me me na. Nws yog muaj tib txoj no nws coj los kua nrog lub cav no tag nrho na. Yog tias koj ua ces ib chim txoj no nws pom yog tias lub cav tsis kub tsis ua cas lub cav kub kiag ces nws muaj zog tuaj, nws sib sib ntsawj cua tuaj na. Tam no ces koj thi li no nws yeej ntawd xwb na. Thiaj xav tias yog tsis tuaj tim koj ces dawj ntshe dawj dawj ib chim muab rov qab muab ntsaws ciam los yog ua cas. Yog kuv ces kuv xav tias yog tuaj koj tsis nyob yog poj niam kom dawj ces kawg kuv muab no dawj tshuab tag rov qab dhau rau tsis nrov ces tso twj ywm tseg no. Pom dua tsis cuag ua dua li lawv hais. Peb hnub ua lub qub koj tsis muab hlawv pov tseg ces nws tsis tag koj rov pheej rov qab kho. Zoo ib yam koj no ces yog kuv ntswj kiag ib yam puag ta kuv ntswj kiag ob teg ntawd mus, nws tsis kiaj, nws tsis kiaj khoob txog qhov koj ntswj na, nws mus nws fab na, ces nws tsis yog qhov ntawd. Yog koj twb ntswj kiag rov qab kawg koj rov qab tso kiag no mus haus rov qab tso zoo no ces nws tsis nyob qhov ntawd na, nws mus qhov tshiab na. Nws tsis yog no, nws yog qhov tom no, yog thaum zoo li no ces teeb meem tuaj no. Lab lais xwb yom. Hais zoo li no xwb tiag tab sis mas ib chim thiaj muab hlawv pov tseg thiab. Es txog peb zaug su noj tsev ces lub cav no ces hlawv xwb tiag. Cas kuv twb rau thi, kuv twb rau lub nyuam hau plaub hau cas tsis ncho pa ne, nkaus li yav tas kuv rau nkaus ncho pa ne. Ncho pa mas koj tus ntsia koj ntswj tau roj ntau xwb, koj ntswj tus ntsia no yuam kev. Xoom thi koj rau haum ces yeej tsis ncho ncho thiab. Nws yeej xwb mus li no. Yim rau ntau mas koj haj yam tiv nyuaj thiab koj haj yam ev su los noj tsev. Tau na, ni tau cuag nais maum ces tau nkaus no, tsis tuaj nais maum ces yus mas ev su noj ob peb zaug ob peb zaug ob peb zaug li.